Ago. Medo ŋdi ŋdɔ kple fiae na eʋedukɔwo katã. Ame siwo le Germany le ŋkɔnye sem to yaʋala sia dzi. Medo gbe na nye nusrɔ̃lawo katã le Eʋegbe nusrɔ̃ƒe. Nyateƒe wònye be tsitsiawo doa lo be avutɔ masemase ƒe avu meléa lã o. Amekpela manɔ amesi ŋue wotsɔa agba ɖo eye ame ŋutɔe yɔa eƒe akplẽkɔe be akplẽkɔ. Mina míawɔe wòanyo. Enye nye didi be makafe biabia siawo atee kpɔ aɖo wo ŋu abe ale si mate ŋui ene la. Biabia gbãtɔ, nu kae nye dzonu? Dzonu nye nu xɔasiwo dometɔ ɖeka si mí Eʋeawo míetsɔna wɔa leke alo ɖoa atsyɔ̃ na mía ɖokuiwo alo ame. Ame abe fiawo kple fiamemewo, ametemewo alo amewɔnuteƒewo, kesinɔtɔwo kple ame gblɔewo hã siaa gɔ̃ hã. Dzonu le amadede vovovowo me eye ɖewo xɔ asi wu ɖewo. Ke ŋkɔ dzonu, ŋkɔ dzonu ƒe gɔmeɖeɖe enye nu ka? Ŋkɔ dzonu ƒe gɔmeɖeɖe enye bena enye ameŋudzɔla. Enye ameŋudzɔla alo edzɔa ame ŋu. Ke eyɔyɔ kple vividodo ɖe nu ŋuti kpakple ale si mɔwo metea ŋu ŋlɔa míaƒe gbe o lae wɔe be ŋkɔ la trɔ zu dzonu egbe. Dzonu ƒe kpɔɖeŋu aɖewo, gbloti, esɔe alo esrɔe, ŋɔli kple bubuawo. Biabia evelia, dzonu ƒe dzɔtsoƒe alo fi kae nye dzonu ƒe dzɔtsoƒe? Le nye nusɔsrɔ̃ nu la, dzɔƒe goboe aɖeke meli na dzonu o. Ke boŋ dzɔdzɔme ŋutɔe wɔe da ɖi. Le blema la, dzonu la ɖe wònyena abe kɔ ene eye wofɔnɛ eya ta mía tɔgbuiwo xɔe se be enye nane si nye ameŋudzɔla alo dzɔa ame ŋu eye wotsɔ eya hã abe nu xɔasiawo dometɔ ɖeka ene. Le nye nusɔsrɔ̃ bubu nu hã, edze bena anyieʋɔ si míeyɔna le Eŋlisigbe me be rainbow nye nane si wotɔ dzo le kɔ aɖe tome eye wòfia. Eƒe fiafia lae nye taflatse eƒe fiafia lae nye tre si trɔ zu dzonu. Esia tae àte ŋu akpɔ anyieʋɔ ƒe amadedewo le dzonuwo dome ɖo alo akpɔ be dzonuwo ƒe amadedewo le abe anyieʋɔ ƒe amadedewo ene. Ke le egbe fifi la, dzonufɔfɔ megali o. Ke boŋ ŋkuʋuʋui wɔe be ɖewo mea dzonu le dzome. Esia ta amewo bui be dzonu gɔmee nye bena womee le dzome. Biabia etɔ̃lia wobe nu kae nye dzonu ƒe vevienyenye? Abe ale si megblɔe le gɔmedzedzea me ene la, nu xɔasi dzonu nye na mí Eŋeawo tso blema kaka va egbe. Gbãtɔ le Eŋe dome la, ne wode dzonu ali na nyɔnu le eƒe ɖevime la, ena be eƒe alime tsona henɔa kpokploe ɖe ɖoɖo tɔxɛ aɖe nu. Evelia, bubu hãe nye bena ne ɖevi aɖe si wodzi ŋee la ƒe kɔ, sobo alo afɔgɔme mele sesẽm tututu o la, wodea dzonu kɔ alo sobo na ɖevi sia eye kɔa sẽna le ŋkeke ŋɛ aɖewo megbe. Etɔ̃lia, le Eŋenyigba dzi godoo la, dzonu tɔxɛ aɖewo li wotsɔ ɖona atsyɔ na fia ɖeɖe ko alo fiawo ɖeɖe ko. Kɔme kple alɔnu eye ɖusi ƒe alɔ ɖeɖe koe wodonɛ ɖe kple susu be ade vovototo eya fia kple ame si menye fia o la dome. Susu sia tae mí míaƒe Eŋefiawo doa dzonu ɖe nuɖusi. Nuɖusi wodoa dzonu ɖe nenye be enye fia elabena edea vovototo fia kple ame gblɔewo dome. Si gɔme nye be ne mètso fiaƒeme alo menye fia o la, mèkpɔ mɔ ado dzonu ɖe nuɖusi o. Enelia, dzonu dea vovototo ŋutsu kple nyɔnuwo dome. Atɔ̃lia, edea dzedze kple kpekpeme tɔxɛ aɖe nyɔnuwo ŋu, vevietɔ srɔ̃tɔwo. Adelia, ne funɔ hedo dzonu si woyɔna be esue alo esrui la, gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke mekpea edzi gbeɖe o alo gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke mate ŋu akpɔ mɔ akpe edzi o. Eye gawu la, ne adzo tso nyɔnu aɖe le kpɔɖeŋu me abe ŋutsu aɖe do ɖe edzi eye wòlée akpasesẽe be yeadɔ egbɔ. Ne nyɔnu sia do dzonu si woyɔna be esue alo esrui eye wòtsoe dzonu sia ɖaƒo ŋutsu la, awɔe be gu alé ŋutsu ma eye ŋutsu ma ƒe agbe dome agblẽ yi mavɔ me. Ne adzo tso nyɔnu aɖe eye ne nyɔnua do esrui alo esue eye wòhetsoe tsɔ ƒo ŋutsu sia, gu alé ŋutsu sia eye ne gu lée la, eƒe agbe dome agblẽ yi mavɔ me. Akpe, ŋkɔnyee nye nufiala gbãtɔ. Metso Agɔtime Akpo kɔƒe. Gake mele nu ƒom tso Liati Dafɔnu le Afadzato ƒe anyiehe gome le Amuga nutoa me le Ghana. Matɔ ɖe afi sia agado gbe na nye nusrɔ̃lawo katã le Eʋegbe nusrɔ̃ƒe si le Facebook kple WhatsApp. Mato edzi ado gbe na dzilanye kple nye ƒometɔwo katã le Agɔtime Akpokɔƒe. Nunya adidoe, asi metunɛ o. Akpe na mi.